¡Ah! ¡Demonios, viejo! ¡Sí! ¡Está funcionando! Es casi del tamaño de mi brazo. Solo un poco. Con caña es una locura. ¡Vamos! Pondremos cigalas al fuego. ¡Au! ¿Qué hay de nuevo, perritos? Bienvenidos a otro video. Ok, estoy corriendo. Les diré lo que está pasando en 2 segundos. Hay un banco de peces ahí. ¿Acaso estás bromeando? He estado aquí por 3 segundos y miren esto. Esta es la... Oh, wow. Es una bacaladilla monstruosa. Esta cosa es un enorme monstruo. Mide como 30 centímetros de largo o un poco más. Es la segunda que he pescado. Una bacaladilla genial. Esta noche la convertiremos en un pez enorme. Y además son deliciosas. Pero también... Espera, déjame poner esta cosa en hielo y les diré qué va a pasar justo ahora. Ok, tenemos 2 bacaladillas y este es todo el cebo que tengo para esta noche. Una grande y jugosa allí. Y luego esta que tenemos aquí, que también es hermosa. Así que tenemos 2 bacaladillas como cebo. Eso debería ayudarnos a pescar. Si no hay tiburones, todo estará bien. Bien, no tuvimos muchas olas hoy y eso es... sí, no es bueno. No tenemos mucho viento, ni siquiera se pronostica que haga viento hoy, pero definitivamente no hay. Será una noche de campamento interesante, pero... Supongo que este es un video bueno para mostrarles lo que hago cuando no estoy filmando porque se supone que no debo hacerlo hoy. Esto es lo que hago todos los días. Vengo aquí y disfruto. Se suponía que hoy iba a surfear, pero fue terrible, así que... Seguro esto será un video aleatorio, pero es como un día en mi vida normal, supongo. Convertiremos esas pequeñas bacaladillas en un gran pez. Podemos hacerlo, será una sensación hermosa. Aquí vamos, bailando. Tenemos como 1:30 de camino, así que pronto llegaremos. Siéntense y estén atentos. Los veré muy pronto. ¡Au! Vamos, entra ahí. Muy bien, yo nunca uso burley cuando voy de pesca a Malawi, pero esta noche lo haré para aumentar las posibilidades. Hay arrecifes por allá atrás donde podemos atrapar algo grande. ¿Quién sabe? No sé cómo serán los peces aquí, pero intentaremos atrapar algo bueno. Solo tengo un calcetín con una marca. Esto es un calcetín nuevo. Lo voy a llenar con burley. Le ataré una cuerda y luego voy a... Y luego atarlo a esta estaca que clavé profundo allá en la arena. Esto debería traer un par de peces, probablemente un par de tiburones también, quién sabe. Oh, sí, miren eso. Un gran calcetín, como de Navidad. Y así tenemos una pequeña bolsa de burley aquí justo en el borde de la costa. Cuando las olas suben, lentamente dispersan el olor que hay en el calcetín. Y vamos a tener un rastro de burley toda la noche. Esta cosa se quedará aquí y dejará que este olor salga al océano. Y si hay peces por allí, se acercarán hasta donde estarán mis cebos, aquí y aquí. Así que veamos cómo funciona. Nunca he pescado con esto, pero lo tenía en el auto. Le daremos una oportunidad. Vean eso, va a funcionar muy bien. Oh, sí, eso es. Bueno, mientras espero que se ponga el sol, se disperse el burley y me traiga todos esos peces grandes, pues treparemos por esta entrada e iremos a buscar un poco de leña seca, porque quizás haremos una fogata. Oh, vaya, miren eso. Alguien usó este lugar como un baño. Encantador. Gracias por enterrar eso. Pero miren, alguien acaba de ponerse en cuclillas con la mejor vista del mundo. ¿Qué tenemos aquí? Me pregunto qué era. Estas son como costillas. Miren esto, chicos. Es como una costilla de canguro o algo así. Tiene que ser un canguro. Esperen. En una inspección más cercana, justo al lado de esos huesos hay otros huesos aquí y esto es como lana de oveja. Miren eso, es lana de oveja.
probablemente haya suficiente lana. Si estuvieras atrapado, probablemente podrías hacer un pequeño gorro con esto. Aquí vamos. Ah. Muy bien. Esto será más que suficiente leña para comenzar, así que aún nos queda un poco de luz que podría haber utilizado conduciendo hacia el sur, hacia algún lugar especial, pero como sea, estamos comenzando y uno de esos maderos está lleno de hormigas y ahora las tengo en mí. Pero estoy bien. ¿Qué haré ahora? Podría intentar pescar otro par de peces con Noodle, ¿saben? No es una mala idea, podemos cenar y conseguir cebo porque esos dos peces no serán suficientes cebos si hay muchos tiburones. Cuando hay el cebo hace bang, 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 así que tal vez saquemos a Noodle, tenemos tiempo. Sería divertido. ¡Wow! ¿Vieron ese pájaro? Este cajón contiene esto. Es todo lo que quiero en una bolsa de harina. Bien, lo que quiero hacer ahora es algo llamado amortiguador. Si no sabes qué es el tipo de comida básica más simple que puedes conseguir en la naturaleza si estás en una situación de supervivencia. Aquí es donde el amortiguador sería muy útil si tuvieras agua a mano, así que básicamente es harina, agua, lo mezclas y ese es el amortiguador básico y simple que puedes hacer. Es como pan, esencialmente es pan en la selva, pero puedes comerlo con todo y literalmente puedes hacer lo que quieras, como ponerle plátano, papaya, le pones Kit Kat, barras de Mars o algo de Snickers, y así es un chocolate pegajoso y derretido, es muy bueno. Pero voy a revisar mis cajones, veré qué tenemos y haremos un poco de amortiguador. Me sentiré bien con un amortiguador básico para la cena. Solo voy a usar harina, sal y agua. Veremos qué tenemos. Bienvenidos a la cocina de campo. La verdad, no he hecho amortiguador desde hace 2 o 3 años. Estoy muy emocionado por esto. Es súper simple. Tenemos harina, así prepararé el mío. Es solo harina. Tenemos agua. Aquí tengo ajo y algunas hierbas. Y aquí tengo condimento de limón, pimienta, así que solo los voy a agregar aquí. Vamos a mezclarlo aquí y obviamente puedes mezclar un amortiguador en cualquier parte. Literalmente puedes hacerlo en la mesa, amasarlo todo junto y ya está. Pero se vuelve un poco pegajoso, así que es mejor que lo hagas en un recipiente como este, es lo que prefiero. Supongo que lo mejor de esto es que no hay muchas reglas. Puedes hacer lo que quieras y como lo quieras, cuando quieras. Y es bastante bueno. Le pones, no sé, digamos que voy a poner esto de harina. Ahora agregaré un poco de pimienta limón. No tengan miedo. Ajo y sal. Puedes usar leche, puedes usar huevos, puedes hacer lo que quieras. Es como un amortiguador tradicional real. Es más o menos harina con levadura y agua. Y solo estoy echando un par de hierbas para que tenga ese toque elegante. No pongas demasiada agua a la vez, solo pon un poco de agua y mézclalo hasta obtener esta consistencia. ¡Qué genial es esto! Literalmente vine esta mañana para surfear y ahora estamos persiguiendo peces monstruosos y cocinando en la playa. No hay nada mejor que esto, en serio. Honestamente, esto tiene una consistencia bastante buena. Tal vez no lo quieras demasiado pegajoso, pero todavía quieres tener ese efecto blando, una especie de plastilina, por así decirlo. No quieres que sea demasiado. Que sea blando, pero que no sea muy duro. Lo quieres como una linda bolita de pan, como esto. Algo así. Está muy bien así. Lo que estoy haciendo aquí es tomar un poco de harina, ponerla encima de la mesa y cubrirme con ella. La masa también, ¿por qué no? Solo quieres cubrirla con un poco de harina. No quieres que se pegue al sartén. También puedes amasarlo todo lo que quieras. Justo así.
Así es más o menos como quieres que se vea. En realidad huele increíblemente bien. Pero esto es con lo que quieres lidiar, algo así. Esta es la pequeña y hermosa bola amortiguadora que vamos a dejar reposar. ¿Saben algo? Podría hacer 2 de estos. Chocolate. No sabía que tenía esto en el auto. Lo pondremos en este amortiguador y tendremos uno dulce y otro no dulce. Esto va a estar muy bueno. Rompamos un poco este chocolate. Maki debe estar viendo esto y dirá, ¡ahí está mi chocolate! Hay una forma más en la que puedes cocinar un amortiguador si estás realmente perdido, y hablo de que estás atrapado. No hay a dónde ir, no tienes ollas ni sartenes, no tienes nada. Lo que puedes hacer es trabajarlo de esta manera y funciona bastante bien. Lo he hecho antes, si quieres podemos hacer uno ahora mismo. Tomas el amortiguador exactamente así, justo cuando está así, y eso va justo debajo del carbón caliente. No carbones rojos, sino de los negros. Lo dejas caer justo allí, lo cubres con carbones, y eso creará una capa de carbón negro en la parte superior que protegerá el interior y se cocinará de manera genial. Y obtendrás un pan cocido perfectamente, claro, si lo quitas en el momento adecuado, pero no es necesario tener un horno para poder cocinarlo. Hay uno sin chocolate y hay uno con chocolate en el que cometí un error y le puse ajo y hierbas y también puse limón y pimienta con el chocolate. Pero bueno, bien, no hay reglas aquí, ¿no? Aquí vamos. Los dejaré reposar por unos 30 minutos, se levantarán y quedarán hermosos. Siempre espolvorea el interior de tu olla con un poco de harina para que no se pegue. Y, encendemos este fuego. Esto será épico. Un pequeño pedacito de una planta rodadora en el fondo y debería encender toda esta fogata. Un pedacito puntiagudo. Es como, oye, está seca. Miren eso, chicos. Bien, vamos a medir esta bacaladilla. Miren lo grande que es esta cosa. Es muy grande. Bien, la mediremos desde la nariz hasta el final de la cola. Veamos cuánto nos da. 340. Eso es 340. Es una gran bacaladilla. 34 centímetros de largo y lo usaremos como cebo. Aunque es una increíble cena, podría atraparnos un pez absolutamente monstruoso esta noche y será cebo. Muy bien, aquí vamos. Miren eso. Tenemos un hermoso atardecer. Lo que hice en realidad es filetearlo por la mitad. Tenemos estos bonitos cebos en tiras. Pude sacar 8 trozos de cebo de estos 2 peces. Debería ayudarme a pasar la noche si pesco cebos con tiras así. Es un cebo grande, tan grande como mi mano. Gran cebo, gran pez. Les mostré el equipo antes. Muy bien, lancemos esta cosa. Y ni siquiera tienes que lanzarlo lejos, tal vez a 6 o 7 metros desde la parte posterior de la ola. Es todo lo necesario. Muy bien, ¡nos vemos! Bien, lo que hacemos ahora será sentarnos y disfrutar de esta increíble puesta de sol. Y veremos esa caña como un halcón. Esto es maravilloso. ¿Saben lo que no tengo? Una cerveza fría para ver la puesta de sol. No estaba preparado, pero está bien. Vamos a superarlo. Es una auténtica locura de tarde. Miren esto. De esto se trata, aquí y ahora. Nada supera este momento. Es lo mejor que hay. Estar solo, aquí afuera, es el mejor sentimiento. No sé por qué lo amo tanto, pero es el mejor sentimiento del mundo. Es lo máximo. La máxima libertad, en mi opinión. Miren esto. Tenemos aquí una fogata, tenemos la cava y la camioneta. Vivir. Aquí la tenemos. Miren eso. Vamos a poner eso directamente al fuego, no podemos esperar. Simplemente lo vamos a tapar, lo colocaremos así, justo ahí. En realidad, no lo colocas al fuego, lo que haremos es colocar las brasas así, de esta manera, y actuará como un horno y lo cocinará. Así que es tan simple como agarrar las brasas así. No querrás poner demasiadas, vean lo rojo de los carbones.
Es el siguiente nivel de calor. No querrás poner demasiados. Solo un par. Eso será suficiente para comenzar. Si lo cargas con muchos carbones, estará muy caliente en la parte superior y obviamente el pan no se cocinará en la parte superior ni en el medio y quedará algo crudo. Es suficiente por ahora. Eso le dará un montón de calor. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Tenemos un pez! Sí, eso es un pez. ¡Es un pez, es un pez! Muy bien, tenemos un pez. Vamos, bebé, ¿qué eres? Está alando suave. Se siente como un tiburón, parece uno. No está peleando como un pez. ¿Dónde estás? Sí, lo sabía. Puedes sentirlo en la forma en que pelean. ¡Ah! ¡Suelta! ¡No te quiero! En definitiva, no es lo que quería atrapar. Eso se llama tiburón wobbegong. Lo devolveremos lo antes posible, obviamente. Pero, es un tiburón pequeño hermoso. Estas cosas pueden balancearse y morderse la cola. Así que, si alguna vez llegas a atrapar uno, no lo agarres por la cola. Puedes ver que en realidad se está mordiendo la cola ahora. Trata de defenderse. Sacaremos los ganchos y lo devolveremos al mar. Vamos, amigo. Vamos, esa ola está lista. Oye, ni siquiera tienes que morderme, viejo. Miren esto, se intenta defender. ¡Vete ahora! ¡Nos vemos! Ahí va. Se fue. En definitiva, no es lo que quería pescar, así que yo, pondré un cebo y con suerte no tendremos más tiburones porque desperdician toda mi carnada. Así que cruzaremos los dedos y no tendremos más de esos. Voy a poner el cebo y... El amortiguador se está cocinando y se ve muy bien. Miren este pequeño y hermoso amortiguador de fondo. ¡Qué bueno, viejo! ¡Wup, wup! Muy bien, es un pez. Acaban de darle un buen golpe al cebo. Fue un buen mordisco. ¡Aquí viene! Sí. ¡Sí, es un pez! Definitivamente es un pez. ¡Oh, no! Se está pegando al fondo. Bueno, tenemos otro. Por favor, no vuelvas. No te quiero. Y desperdicias mi cebo. Bien, preparados, listos, fuera. Ve, sé libre. Sí, mírenlo. Ya se fue. ¿Está bien? Es el momento de la verdad. ¿Cocinamos el amortiguador? O quizás quemamos el amortiguador dentro de esta olla. He regulado el calor poniendo carbones y quitando carbones. También lo he girado lentamente así. Que cada lado de la olla reciba un poco de calor. Y, ¿listos para esto? Miren esto. Esperen un segundo, necesitan mirar. ¿Cómo se ve eso? No voy a dejarlo caer. Está cocinado a la absoluta perfección. Huelan. Está perfectamente cocinado. Bien, aquí está. La olla está extremadamente caliente todavía por el pan. Debería salir así. Oh, miren eso. ¿Cómo se ve ese humeante y hermoso amortiguador? Déjenme sacar esto de la mesa antes que se le abra un agujero. Échenle un vistazo a este humeante y perfecto amortiguador. Miren la parte superior, ambos crujientes. Esto es épico. Este es el de chocolate y este es solo el amortiguador estándar. Sin huevo, sin leche, solo agua, harina y 2 condimentos más. Echemos un vistazo a esto. Está cocinado a la perfección absoluta. Si tuviera un poco de mantequilla ahora, tendría un sabor increíble, pero está muy caliente. Debo vigilar la caña. Ahí tienen, un poco de amortiguador. ¡Oh! Miren esto. Me acabo de comer el primer amortiguador y estuvo delicioso. Las especias le da un toque salado, le da un sabor genial. Si estuvieras literalmente perdido, no necesitas refrigerarlo.
Miren cuánta comida hay. Una comida abundante como esta te dura 2 días. Si lo racionas, no necesitas refrigerarlo. Literalmente puedes meterlo en un auto y todo estará bien. Echemos un vistazo a esto. Oh, debes estar bromeando. Bien todo ese chocolate. Esto va a estar bueno. Debí haber preparado un poco de café. Y así disfrutar esto con café porque se ve muy bueno. Miren el chocolate, chicos. Veamos si podemos morder un poco. ¿Dónde está? Sí. No, vaya. Está increíble. Literalmente, la cena y el postre listo justo ahora. Aquí vamos. Bueno, cuando dije que no tenía comida en el auto, estaba mintiendo. Acabo de encontrar miel y mantequilla de maní en el auto. Es un frasco vacío de mantequilla de maní, pero le estoy raspando el fondo. Esta hermosa miel de jengibre. Le pones eso a esto y realmente cambia el juego. Es genial, delicioso, así que lo que haré será... Tengo a mi pequeño Billy en el fuego y estoy haciendo café. Me sentaré y disfrutaré esto. Si un pez muerde el cebo, enciendo la cámara. Y si no, los veo en la mañana. No sé qué haremos, pero hasta ahora es una noche infernal. Ojalá podamos terminarla con un gran mujol plateado. Sería muy bueno. Si no, igual lo he pasado genial. Nos vemos mañana o cuando haya un pez. ¡Au! Ya es de mañana, la noche nos venció por completo. Un pez a las 2:30 de la mañana. Y no conseguimos muchos peces. De hecho, no conseguimos ninguno en absoluto. Un desayuno. Tenemos un amortiguador de chocolate para el desayuno. Bueno, el agua está hirviendo. Un poco de café para perros y chicos. Bien. Apagado. Bueno, este no es el mejor lugar para tomar un café. Está un poco más húmedo que anoche. Sinceramente no sé qué pasó. Esto es mejor que cualquier tipo de cafetería. Cualquier Dom, cualquier Starbucks. Esto es estar vivo. Tenemos un café, tenemos un amortiguador justo aquí. Aquí tenemos la versión de chocolate porque anoche destrocé el otro. ¡Oh, no! Eso es lo bueno del amortiguador, no importa si está lleno de arena. Así que, esto es lo que haré. Voy a tomar café y devoraré este hermoso amortiguador de chocolate. Miren ese trozo de chocolate. Vamos a ver si podemos conseguir bacaladillas. Porque son grandes, son deliciosas y las que conseguimos ya las usamos. Las usamos como cebo. Aplastamos el café y el amortiguador. Disfruto la vista. Absolutamente hermosa. Iremos a pescar en la costa en un rato. ¡Qué bueno! Miren eso, chicos. Wow, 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 wow. Está suave. Vamos... ¡Demonios! ¡Esto es muy suave! Hay un poco de arena por la que condujimos antes. Era una situación delicada. Y no quieres caerte por esa cornisa del costado. No quieres bajar allí ahora mismo. Pero está bien, lo superaremos. Todavía no me he atascado con el auto. Esta cosa no se ha atascado ni una vez y lo he llevado bastante lejos de la carretera. Es un auto muy confiable. Miren cómo va el día. ¡Un arco iris! Muy bien, gran camión. Vamos, llévanos a The White in Heaven Hall. Estamos de vuelta en The Whiting Hall. Lo que haremos será tratar de sacar un par de jugosas bacaladillas. Debería decir fuera de este agujero porque son peces grandes, son bacaladillas de buen tamaño, así que vayamos. ¡Ja, ja! ¡Miren esto! No bromeo, este probablemente es el 5º o 6º lanzamiento de hoy. Son tan resbaladizos, como sea. Una bacaladilla no es tan grande como la de ayer, probablemente sea... ¡Oh! Resbaladiza. Tal vez mide unos 30 centímetros. Pequeña resbaladiza.
pero hay una. Y si hay una, hay más. Tendremos un almuerzo increíble. Eso es seguro. Bueno, terminamos consiguiendo 2 bacaladillas. He estado aquí por media hora y tenemos 2 bacaladillas. Una mediana y la otra enorme. Era enorme. Esa es la mediana y esta es la otra. 2 bacaladillas de buen tamaño para el almuerzo. Pero lo que haré será ponerme un equipo de buceo. Y tengo un par de perros amigables, pero lo que haré será ponerme esto. Y aquí atrás, donde está rompiendo esa ola, hay un pequeño arrecife agradable. Así que voy a nadar hasta allí para ver si podemos conseguir una cigala para el almuerzo. Ya estoy decidido a comerme una cigala, así que voy a ponerme ese traje de neopreno si todavía me queda y vamos a jugar un poco para ver si podemos conseguir una cigala. No me importa mucho el tamaño, pero iremos y conseguiremos 1 o 2 y tendremos almuerzo. Es todo lo que quiero. Muy bien. Pondremos cigalas al fuego. ¡Au! Bien, debe tener 76 milímetros desde la parte posterior hasta el caparazón. Y esta es de 85. Ni siquiera sé si pueden ver esto, pero es 85. Así que puedo quedarme con esta. Esta de aquí, ¿también? Sí, también me la puedo quedar. Tiene, veamos, 86. Tiene 86. Esta, ¡ah! Esta no me la puedo quedar, igual voy a medirla. Esta pequeña tiene, veamos, 72. Entonces son 72, debemos devolverla. Y esta tiene unos 70. 74, tan cerca, de acuerdo. Ahí vamos, dejaremos ir estas 2 cigalas. Estaba calculando, no sé, estuve adivinando entre 12 y 15 cigalas cuando estuve allí. Pero puedes ver lo pequeñas que son bajo el agua y es difícil determinar el tamaño cuando estás allí. Las traigo y reviso, si son muy pequeñas las devuelvo porque no se supone que debas revisarlas allá, no debes traer pequeñas. Pero si no tienes medidor, ya que... Dejemos que este pequeño amigo se vaya. Nos vemos, amiguito. Nos vemos en un par de semanas cuando crezcas. Vayamos al siguiente. Espero que no tiremos los equivocados. Sí, son esos 2. Dejemos ir a este también. Hasta luego. Cuídate, pequeño cacá. ¡Oh! ¡Qué bueno es el olor de una camiseta nueva y genial! Esta es una de las camisetas que están disponibles ahora mismo en mi tienda. Tenemos un logo aquí atrás.
Es la camiseta del orgullo local. También tenemos una de Noodle. Acaba de lanzarse a la tienda en línea. Y también tenemos la gama de niños. Así que si quieren llevarse una ahora mismo, están volando como palomitas de maíz. Así que será mejor que saltes y agarres una pronto. Gracias por el apoyo. Las camisetas están ahí si quieren una. Son buenas camisetas. Como sea, miren esto, para el almuerzo será increíble. Voy a ir a la costa, voy a encender un fuego y tenemos 2 hermosas y frescas cigalas para el almuerzo. Tenemos 2 gigantescas bacaladillas para comer. Va a ser una bonanza del mar. Voy a llegar a la costa y encenderé un fuego y me sentaré a disfrutar de este hermoso día azul. A mí los veré en el próximo video. Probablemente los veré en el próximo video. Mi bote y yo haremos una pequeña misión, tal vez pescando en el mar. Quién sabe lo que haremos, pero será un muy buen momento. Si quieres pedir esas camisetas o las camisetas para tus hijos, asegúrate de presionar el botón. Suscríbete si no lo has hecho todavía y los veré muy pronto. Hasta el próximo video en la próxima aventura. Mucho amor. Hasta luego, cabezones. ¡Au! ¿En verdad acabo de llamarlos cabezones, chicos? Lo siento.